Ave, Ave, Ave Maria. King lungkot at tukso, King tula at dusa, ni kalapitan mi eke sumawa. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagi ng ipa, ang paninganak, ang paningang Espiritu Santo. Amen. Sasalpan tayo ko, King Diyos, sipang may paing tutu, linalang King Banwampon, King Lavod. Sasalpan tayo na aman ko yung nabugtong Yesu Kristong ginuta mo. Pengagli King of Ayan, ni Banalay Espiritu, may bayt ang Santa Maria ang Birhen. Lina sila alam ng utos ng upayang Poncio Pilato. May pako ngayong krus, Mary at mikut-kut, tinipaya ka ring mete. Inyang katungal dos, sinubleng mebye. Pepaitas sa bano mahalok-lukiwanan ni Diyos, sipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik kaya naman keti, bahan kum karmabiat ang pon ka rin may mate. Sasalpan tayo na kayaman po, King Banalay Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamis sa Magdaring Santos, King Papatawad rin kasalanan, King Pasubdod ang biyading sablang mete, ampon King Bie, Alananga. Amen. Ipami at yuka banwa, misambani, lagyo mo. Datang kay haming kayarian, mga ipamintuan niyo lumukit, istulip, antibanwa. Inka kanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampuanin patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karami ka sala kaya kami. Mangayam kaya pa isaul King Tukso, no ikabos mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, gunay Diyos at yuki ka. Nuwan ka haring sablang babay at wanya panamaning bukanin nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, gunay Diyos at yuki ka. Nuwan ka haring sablang babay at wanya panamaning bukanin nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, gunay Diyos at yuki ka. Nuwan ka haring sablang babay at wanya panamaning bukanin nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kang ipa, ligay kang anak, ligay kang Espiritu Santo. Ante mo sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga. Pigo naman tayo ilamang misteryos ting ligaya. Ing mumuna misteryos ting ligaya, ing pangasublo na may biyan ng ginutami Jesus. Ni Pami at yuha banwa misamba ni lagyo mo. Datang kay haming kayarian mo, may pamintuan ni lumo ket sulip antibanwa. Inga kanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Amponin patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa isaul King Tukso, no ikabos mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, gunay Diyos at yuki ka. Nuwan ka haring sablang babay at wanya panamaning bukanin nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, gunay Diyos at yuki ka. Nuwan ka haring sablang babay at wanya panamaning bukanin nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, gunay Diyos at yuki ka. Nuwan ka haring sablang babay at wanya pa naman, ing bukanin nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ing gunay Diyos at yuki ka.
Nuwan ka haring sablang babay, at wan nga pa naman, ing bunga nin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ing gunin Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka haring sablang babay, at wan nga pa naman, ing bunga nin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ing gunin Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka haring sablang babay, at wan nga pa naman, ing bunga nin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ing gunin Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka haring sablang babay, at wan nga pa naman, ing bunga nin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ing gunin Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka haring sablang babay, at wan nga pa naman, ing bunga nin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ing gunin Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka haring sablang babay, at wan nga pa naman, ing bunga nin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ing gunin Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka haring sablang babay, at wan nga pa naman, ing bunga nin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kang iba, ligay kang anak, ligay kang imi Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanangga. No Jesus ko, patawaran niyo kingan sana po karing sablang kasalanan mi. Iligtas niyo kingan sana po king api king impyerno. At iulo yung sana po ligay banwaring hanggang sablang kaladwa. Lalong-lalo na pag ginoret ang lakwas mga ilangan king kiyaham pakalulu. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Panalangin mo kami. aligan mi Jesus na may papastul. Pakaluluan mo kami. Ingkadwang misterios yung ligaya yung pamaitas na banwan ng Ginoo. Ibami at suka banwa, mi sambanyin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulip ante banwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibiya mo kay kami king Aldo ngini, ang panipatawad mo kay kami desala mi keko, anting pahamatawad mi karimi kasala kay kami, mga mo kay paisawol kintukso na naikabas syukingan po king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganun Diyos at iyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin niyo kingan pong mga kasalanan, ngayon yatangga na king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganun Diyos at iyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo king mga kasalanan, ngayon at ang ganaking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganun Diyos at iyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo king mga kasalanan, ngayon at ang ganaking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganun Diyos at iyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo king mga kasalanan, ngayon at ang ganaking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganun Diyos at iyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo king mga kasalanan, ngayon at ang ganaking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganun Diyos at iyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo king mga kasalanan, ngayon at ang ganaking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganun Diyos at iyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo king mga kasalanan, ngayon at ang ganaking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganun Diyos at iyo kaya ka,
Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginundiyo sa tiyukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginundiyo sa tiyukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ina ni Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Anti mo sa jarang ligaya bating kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran niyo kingan sana po karing sablang kasalanan mi. Iligtas niyo kingan sana po king api king infierno. At iuli yung sana po ligaya banwaring hanggang sablang kaladwa. Lalong-lalo na po ginora talakwas mga ilangan king kiyakang pakalulu. Virgen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Ipanalangin niyo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Panalangin mo kami. aligan mi Jesus yung may papastul. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ng ligaya yung pamalipan ng banal na Espiritu. Ipami at yung kabanwa misamban ni lagyo mo, datang kaya kaming kairian mo, may pamintuhan ni loob mo kaya tisulip antibanwa. Inga kanan mi, kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ang poning patawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamatawad mi, karami kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa isaul king tukso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung ka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman, ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay ng Ipa, ligay ng Anak, ligay ng Espiritu Santo. Antimay sa jara ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alananggo. No Jesus ko, patawaran niyo kingan sana po karing ang sablang kasalanan mi. Iligtas niyo kingan sana po kingapi king infierno. At iuliyon sana po ligay banwaring hanggang sablang kaladwa. Lalong-lalo na pag ginora talakwas mga ilangan king kiyakang pakalulu.
Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin San mo kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. maligayang hapong Santa Barbara, Panalangin mo kami. aligan mi Jesus, sing may papastul, Pakaluluan mo kami. ing kapata misteryos ting ligaya, ing pangayuli na banwa ng Intong Birhen Maria, Ibami at banwo, mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lubmo kaya tisuli panti banwa. ing kahanan mi king aldo, ibiyabu ki kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ki kami desala mi keko, anting pahamatawad mi karimi kasala kaya kami, mga makipaistawal kintukso na ikabusyakingan po king sablang barok. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Jesus. Santa Maria, ang dunay Diyos, si panalayan niyo kingan pong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan Santa may Maria, ang Jesus. dunay Diyos, si panalayan niyo kingan pong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Jesus. Santa Maria, ang dunay Diyos, si panalangin mo kaya pong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Jesus. Santa Maria, ang dunay Diyos, si panalayan mo kaya pong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Jesus. Santa Maria, ang dunay Diyos, si panalangin mo kayong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Jesus. Santa Maria, ang dunay Diyos, si panalangin mo kayong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Santa Jesus. Maria, ang dunay Diyos, si panalangin mo kayong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Jesus. Santa Maria, ang dunay Diyos, si panalangin mo kayong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Jesus. Santa Maria, ang dunay Diyos, si panalangin mo kayong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ganon Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan may Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang dunay Diyos, si panalangin mo kayong maasalanan, ngayon at hanggang naking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa tiyarang ligay bating kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran niyo kingan sana po karing isablang kasalanan mi. Iligtas niyo kingan sana po king apiki infierno. At iuli yung sana po ligay banwaring hanggang sablang kaladwa. Lalong-lalo na po talangkos mga ilangan king kaya kalulu. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud. Ipanalangin mo kami. Maligayang hapong Santa Barbara. Panalangin mo kami. Maligayang Immaculada Conception. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus amay papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos king ligaya ing pangangakorona na banwa ng Hindong Birhen Maria. Ipami at yung kabanwa misamba nilagyo mo, datang kay haming kayarian mo,
Mi pamintuan niyo lugmo ket sulip anti banwa. Inka kanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo ngeni, ampuan ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisal king tukso, no na ikabos mo kami, King Sablang Marok, Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Bapo Amen. Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Bapo Amen. Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Amen. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi, Amen. Ligay ng Ipa, ligay ng Anak, ligay kay ni Espiritu Santo. Ante mo sa jara ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran niyo kingan sana po karing sablang kasalanan mi. Iligtas niyo kingan sana po kingan piki impyerno. At yuliyon sana po ligay banwaring hanggang sablang kaladwa. Lalong-lalo na po ginore talukos mga ilangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induling kapaldanan. Ipanalangin niyo po kami. San Jose, Ipanalangin niyo San po kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. maligayang Virgen Immaculada Conception, Ipanalangin mo kami. maligayang hapong Santa Barbara, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing may papastul. Pakaluluan mo kami. Birhen ka pong kalislisan, yung bay ka mga nang. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalislisan, yung kasalukayin mo ng mga nang. Ipanalangin niyo po kami. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalislisan, yung kaibat mo ng mga nang. Ipanalangin niyo po kami. Bapo Maria, amik mo aking grasya, ang guningin Diyos at tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at wanya pa naman ing bunganin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Ligay Amen. ng Ipa, ligay ka Anak, ligay kay ni Espiritu Santo. Ante mo sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Antipona, lalom na po ning kihang kayampunan, kanakingan po magsakdal, magkanglo, o santo-santo sana Indo ng Diyos. Emanat sana po pisawiling aklis mi kaya ka, nunay kakulangan mi, nunay bagkus mi kabos sikingan po king sablang panganib. O maligayang kanwanan ng Indo Virgen Maria, ipanalain mo kami, o Santing Indo ng Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bang naning pengako ng Yeso Kristo ang ginutamo. Panalangin, o Diyos ming malugod, ang pating bugtong mo na kibyan at kamatayan at pangasulod ng mebye, pekiabutan mo ipagkaalam kaya kami nga blas ni Bia Alananga,
Dapta mo sana po king pauli ning pamigaga na kami karimba na la misteryo ni kasantos-santos sa na rosaryo ng Indo Virgen Maria. Atol daming dapta ni kalamnan daw at lain ang hamta ni pangako na. King uli namin ng Yesu Kristong ginumi, mabibiyat ang pong magari, kambiyamulan ng Espiritu Santo, manggaman king alanangga. Amen. Bapuray na, ang dumamakalulubi ng ponyo mo yung panaligan mi. Bapuray na, iking ausam king anak ng pepalakwan ng anak ng Eba. Ikay pangis naman ming maalalam, daralam kaya tatangis kaya ning karinanilwa. Nga mo nawari, patulunan makibagdan makingan po kaning matampo makalulu. Ampon ni mapupus ning pahalo ko mikete sulip. Ipakit siya po kay Jesus masampating buwan nga tiyan mo. O malugod, o makalulu, o Santa Maria Birhen na mayubo. Ipanalain mo kami, o Santeng do ni Diyos. Baming apay tulira na bang nanimpe nga ako ng Yeso Kristo ang ginutam. King laganig pa, ang panganak, ang pangang Espiritu Santo. Amen. Luguran ming patrona, papuri babye mi keka, King Diyos sopan mo kesana, King Gracia ngadwan mi kaya. Nemuna sa paintulutan, salut po si bayong datang, kekala sa pong pag-ingatan, dingke kayong sasakupan. Balumi po apong barang, ning kaluguran mo kengon. Kaluguran da ka naman, natera ka kakalingwan, anya kekeng pagmasusyan, ngiting piyesta mong daratang, panemu kesana pong sopan, panalangin king Ginoong. Novena kang Santa Barbara, King Lagining pa, Anak, Espiritu Santo. Amen. Kapatid, makatipon tangi ni arapaning Diyos, bampuryantayat pasalamatan, kambening ligaya, ding sablang banal, ampatig kalubnening ginutang Heso Kristo, akyakatang talapangabos, uli ning pamagdaw ng bi, kimtantamo ing kaligtasan, iting ligaya sa salamina na ning kyakatang patulunan, ing nuan a Santa Barbara, agkatan nakatamo kaniting novena, ing miwangis kaya, king pamagsakripisyo, pamanalastas, king kayang amano, at kapuryan king tunay Diyos. Kapuryan king Diyos. Pupuryan da kagino, Diyos at tunay ng Santa Barbara, mayupayang Diyos, migit ka ring sablang bagay, at dapat ming pipamanalingin, kaya kakapuryan at kapasalamatan. May puri ang Diyos, kapilanman. Pupuryan da kagino, Diyos akilala ng Santa Barbara, king tunay legwan pepakamal, king makayatong pibandyan, amalagwang malaso, kaya ka kapurian at kapasalamatan. May puri ang Diyos, kapilanman.
Pupurianda ka Ginoo, pigdawna ng biya Santa Barbara, kasalpantayanan, kayang pepatutwanan, katutuan epi katakutan, ang gaking kamatayan, kaya kapurian at kapasalamatan. Mi puri ang Diyos kapilanman. Panalangin, Aldo Aldo. O mayupaya at malugod a Diyos, pepakilala mo ing tunay a kabanalan kang Santa Barbara, kekeng patulunan at sandalan, ike pong kekang anak, ang ni manalangin, manyawad king grasyang pagkalub mo kaniting novena. Ipagkalab mo sana, Ginoo, ing kayadwanan mi, uli ning kasaupan ng Santa Barbara, papasyag milangeni king kataymikan ding kekeng puso. Ngening, ikami ang maglayag pa, ketiyato, uli ning sika naning kekang grasya, panalangin milang ding sablang kapatid mi, pengari, kamag-anak, kabaryo, kapag malasakit at kapanalig, pati na rin masama kaya kami. Bistat man, king mapilan a panahon, migdo sa kamit me subok, king keke nga lang kapilmian a kabilyan, mikawakawani kami, dapat tinipon mo na keman ngeni, king bayong pastulan, ning metong agino. Nung sakali man, kapamayaran iti, karing kasalanan, ing milyari kaya kami, patawaran nyo kaya po, Ginong mapamakalulo. King lingap, ning kekeng maya papastol, ampunan mo keng parati, at king kasawpa ning nuan a Santa Barbara, mipasignangan kami, ban misasametong kamit mikakalugod, tuki king banal mong kaburian, nuke man misadsad, manatili king lugod mo. O Santa Barbara, dakilang babae pialimbawanan king be at king kasalpantayanan, ipaming wayo kepo, karing sablang tukso ning be, mabiyasa kesa ng parating kilala, king tune legwan, uling maralas masisilo kami, king talakalasong pibandyan. Ituruyo kepong maging matatag, karing kapag subukan mi, at lalong-lalo na ing makidali sa lugod, karing pakamalan mi, pati na rin king katanggap-tanggap kaya kami. O patulunan mi at uliran, ilapit mo kaya sana king Diyos, karing masikan mong panalangin, ban kanita na kami magnasa, karing makakayap kaya kami. Nune mo ing kamtan ing alanganggang ligaya, karing banwo, manggaman king alanangga. Kagalayan king Diyos, king turuning be ng Santa Barbara. Ika ing binukod king yato, ban king kayanakan pakamal, karing pengari, kaburian at turuda, kaya kang tikyan at tiparan. Ipanalangin mo kami at sopan, O Santa Barbarang Nuan. Ika ing ginulod king maling katuruanan daring pagano, migising king katutuan, Kristyanismo yang tanggap. Ipanalangin mo kami at sopan, O Santa Barbarang Nuan. Ika ing kinilala king tune legwan, paydala king panluwal anyo, legwaning puso, pepairal. Ipanalangin mo kami at sopan, O Santa Barbarang Nuan. Ika ing tune mayupaya sinamba, king makalala madapat tao, menalig kinapit. Ipanalangin mo kami at sopan, O Santa Barbarang Nuan. Ika ing meging tapat, king amano na, may kibat, mi bule, mi gunam, lasa ng Kristo, tinggap. Ipanalangin mo kami at sopan, O Santa Barbarang Nuan. Ika ing migdaom bie, king patram ning espada, tinakot uling talus, ning puso na ing alanganggang bie. Ipanalangin mo kami at sopan, O Santa Barbarang Nuan. Ika ing martir ami bantog, ang ngeni naman keking papasyag, minuan kat mi parangalan, keking suging patuloy na. Ipanalangin mo kami at sopan, O Santa Barbarang Nuan. Down. O kakatas-katasang Diyos, tune mayupayat maslag king nanumang sala, ngeni manalig kami king banal agrasya mo, king uli ning kasopan, ding panalangin ng Santa Barbara, ipamingwayo kepo, sana king nanumang kapagsubukan, panalangin mi ingantabi ning kekang meging alipan, kekeng piyalimbawanan,
Tanggapan mi ing sao pay biya mo at parati mo kesa ng bibendisyonan at maging matatag, keking bi, uli ding sa ning kekang banal, kalupa na mo ning kekeng patulunan as Santa Barbara. Itingan adwan mi kapamilatan ng Kristong pastol mi, amig dawon bi para king kayang kawan, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Ngeni po, pisampulungan tala, rin kaya katang panalangin, king panalangin, at irunang, Jesus, kaya katamo, ikanta tayo, ipami. Ipami, at yubanwa, misamban, yaing lagyo mo. Datangin ka, yarian mo, mi pamintuan, ing loob mo, ketisulipan tibanwa, mi pamintuan, ing loob mo, ing kakanan mi, King Aldo, ibiye mo ke kami, King Aldo ngeni, amponim patawad mo ke kami, ding salami keka antiing pa mamatawad mi kareng mi kasala ke kami mga emuke Pai Saul king tukso, nune ikabus king marok. At ika po, Indong Berhen Maria, sopan nyo kami naman karing panalangin nyo, kasan metong ning kasalpantayanan mi, eyo ke pabren kapilanman. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos at iyo kaya ko. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang dunang Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niya at hanggang aking oras ng kamatayan ni. Amen. Ligay king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Anti mo sa jarang ligay, bating kamumulan, ngayon at kapilan man, hanggaman king alananggo. Santa Barbara, kekeng patulunan. Ibiye mo po kay haming kasupan mo. Apong barang apatulunan mi, King Diyos ay ipamikasi, ke kapu ipaniga pumi, sopan mo ke sana pungeri, apong barang amalugod, akasinaning Ginong Diyos, ampunan mo ket ikabus, miligtas ke kinguli mo ket isalot, apong barang apatulunan mi. Malming patronan di bota, King Diyos sopan mo kesana, King salami patawad ya, apong barang amalugod, akasinaning
Ginong Diyos, ampunan mo ket ikabus. Miligtas ke kinguli mo ket isalo. King lagi ning ipa, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena tana po, kingindo tamong alanganggang sao. Hindu ngalang musing ke kakedaralung banaduan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, tiyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuwan ay induta mo, makatipon tarap ning makapagmalang larawan, no? Ban parangalan tayo at manalangin, para kinganggang kailangan tamo, uli na ninge tamatampang anak, adwan tamo po ing pakalulot kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulong ipa, tinubod mi ing dibino mong anak, ban at busan na kami kapamaylataning kamatayan na pangasubling mebye. At bandi na kaming bayong biye, uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo, e mo mikatapilan king milabas sa panawon, kelingwan mi iting matas adangalan. Mikasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisi ming mataktak, king kasalanan mi. Adwan mi ing pakaluluan mo kami, may biye-biye sana kapilanman, antimong tunay mong anak at tapat. Mariang
alang dungis, talaning munag, me pili ba, yung pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo. Iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ng nobena. Pakamalan ay induning alanganggang sao, manibat king krus, Jesus binyen nakake kami, bang maging indumi, ika ing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening adwan ming kekang sao, kinganggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsu kapaketi king yatu, kaluguran na indu, birian mong di na keka king kasakitan na ning kekang anak, ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod ning igpa ning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian agyang emuatalos. Ikamiman atin keng krus sampon kapag subukan, pamisan-misan may bugna keng misaldak akapibabatan, lusok ming pakamala na indu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos, ipaganaka mo ke kami ngalangpat na, ing lugod ning Diyos ke kami. King pakibatano nganding panalangin mi, kimbage anong makananulang lusok makakayap ke kami. Pasiknangan mula ring puso mi, banadala mi ang krus, antimoing dibino ng anak mo. Saupan mo keng makatalos, king ninumang darake king krus ng Kristo, alang salaing dumakaya naman, kimpangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na hindu, nangisipan maliring kekeng pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamwa mo mi kekeng indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit, ampong maging alo. Tinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalang kapanintunan, pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig, ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos detang hanggang linapastangan kaya. Luso kapakamala na indu,
Saupan mo kaming mangilag king kasalanan ami kawani ke kami, king igpang at tsubanwa, at king balang metong at metong ke kami, king mitmong kapanaligan ke ka, bibili ming sarili mi, lalamning mantuning mapanlwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indo ni nga lang hanggang sao, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugodindo, manano na sa nanging sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugod lang timonong makananing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibera sanang parati karela, ingalimbawa nining tunay biya Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, ban luguran dala tigalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala ring kaya nakan ngeni. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake, kanito maging santungan ning kapayapan ning kaya kaming pibale-bale, antimo yung sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika yung kaya kaming uliran, saupan mo kami bandagol aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao, ban kanita yung katuliran, ampong kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king indo ni nga langgang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng indo ni nga langgang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keko, Malugodayin do, saupan mo kami. ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto, king lugod ng Kristo karinganggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, Antimoy ka. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalo, bantimoy kay kanganak, Jesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban pitakutan min pangabating na nimpa makikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan ay emisinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Banatalos mi, kinging Diyos, magsalita kay kami, karing mga palyari king Biemi Aldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Banal Doldo, manalangin kami king mitnong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banatalos mi, ngulaganing pamanyam baking Diyos sa beabe king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Banigalang milaring katawan miyanting santungan ning Espiritu Santo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban napakilala ming dangalanan ng pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami, king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso miret ang linapastangan ke kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban nakilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ningati namang mapaperwisyo karingaliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandyan aniting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Bani dake milaring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban tanggapan mi kaya king katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat tapamanyuyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Baning banalay espiritu, tayranet pasiknanganing santo papa, ding obispo, ponding pari. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakal la bakasyenes king pamagpari at biyereliyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banadalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang e pamakibalo keyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king nano mga tutuklas data papalto kaya panding tao,
Baluming kilalanan, kinging Diyos, iyang makiupaya ke kami, ampon king sabla. Malugod ay indu, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub, king karinaning igpang at tsubanwa. Malugod ay indu, saupan mo kami. Ban kanita mate kami nga tsuking kapayapan at pamikakasundo kang Kristo, ampon karimparaming tao. Malugod ay indu, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebie. Malugod ay indu, saupan mo kami. Banding kapatad ming mayang unabi, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebie ning anak mo. Malugod ay indu, saupan mo kami. Tahimik tapong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banal na Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan ning balayan ning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ing angga-anggang sawo mo. Ginubing niya may Maria ke kami, ban maging duming makatalagang sumaup ke kami, king balang penandit. Ibiye mo ke kami ing grasyang magsakdal kami keya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling, Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos at induning Santa Iglesia, indura ka na mga langanggang sao, ngening may ngapnula king lugod kaya karing puso mi, tatagulaling ming sarili mi king kalinis-linisan mong puso, ban kanito maging tapat mo kaming anak, ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakong gewami niyang mebinyag kami. Tatagulaling milake ka, ringke kaming puso at kaisipan. Ban kanito, kapilan mandaptan ming kaburyaning igpang at tsubanwa. Tatagulaling mike kaing biyemi, banaluguran miyang laloing Diyos, at mibiyebye kami, para king sarili mi, nune para kang Kristo ang anak mo, at banakit mi at suywan karing paraming tao. Kapamilatan na niting mapakumbabaming dapat apamagtagulaling, malugudayin do ni nga langanggang sawo, ipangako ming uliranda kaking biyemi, ikang ganap pa Kristiyano, ban kanita, kimpa magtagulaling mi kaya kaking biye at kamatayan, akayabe ming dibinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngaduan ko. Aliwaing bandining yatu, yaning tulang ko, kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus saban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me ing anak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad meng pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Yesu Kristo,
Tunay at king kasanto-santusan ni Eucharistia, sa sambanda ka, metulay igpa, kingiyam po ni kami kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasunduning sablaking sarili na, ipagkalub mo ke kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningigpa para ke kami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi nga lang hanggang igpa, para king kalam ning biye, lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para ke kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para ke ka. Baboning sabla, pasalamatan mingig pa, ing tinubod na kake kami. Bilang peka maraguldiling tanda, ning kayang lugod, bani kabos na kami, ating hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye, pasalamatan da kagino, ing binyeme kay kaming mismong indomo, ban maging indumi ang alanganggang sao, manano na sanang ding dakalakalam ating gapmi, ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobenami, di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon kay ngalanganga ng sao, ning malugod mingindo. Daptan misana kapilan man, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, Anak at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, ang gaking alanganga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyako mo rin kaya kang kasakitan, at pisanan mo lo rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulaganan ning Kainan, at kapibabata ning tao. Malugod mong pakiramdaman, din kaya kang panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra ka, king makabilang la karing mepili. At ausan mong nuan, saupan mo lang makatalos, king kayabe mo lang king kaya kang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo yung pamanatpus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia, saupan mo kami banda gulalang likat, ing bunga ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kalagyo ning igpampo, ning anak ang po ning banal na Espiritu. Amen.
Maya pagat panapon po kay katamungan, kaniting banalamisa, yabetala po ka rin kay katang panalangin, ing kapasalamatan na nimbalayan na ning Maya Papastol, lalong-lalo na rin kay katang mas sponsors, kay Barangay Santa Barbara, Mr. and Mrs. Ramon Navarro and family, Mr. and Mrs. Angel Tapnyo and family, Mr. and Mrs. Annalisa Siron and family, Henry Gonzales, Remigio Balingit. Quick recovery ng Annette David. Kapasalamatan dari Cap Ado Tiamson and Council, Barangay Pastoral Council, Mrs. Gloria Pasion, Mr. and Mrs. Danilo Garcia, Kagawad Kadik Orsua and family, Mr. and Mrs. Ruben Sazon, Mr. and Mrs. Lucy Liscano and family, Mr. and Mrs. Zenaida Sason, Mr. and Mrs. Ruben Liscano and family, Mr. Arnulfo Acosta, Salvador Patdu and family, Josephine Patdu Villarino and family, Leo Galura and family, Daisy Sita, Annabel Punzalan and family, Vicky Aquino, Ofelia Sason. Quick recovery ng Remigio Balingit, Edgardo Salenga, Jennifer Salenga, at Evangeline Valencia. Kingalanggang kapainawan daring kaladwa dari Hermando, Eduardo, Loreto, Cayetano, Maria, Mariano, Helen, Yolanda, Crispin, Virginia, Early, Emerenciana, kayang death anniversary, Marciana Batak, kayang death anniversary. Antimurin po, ang kapasalamatan ng Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Mark Ian Balois, kayang karelang 14th wedding anniversary, Peter Balois and family, Avelino Herrera and family, Mr. and Mrs. Greg Malig. Special intention ng Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, Alexander Kalimlim, Jennifer and CJ Martinez. Para king birthday ng Glenn Santiago, quick recovery ng Manuel Torres, Errol Paras, death anniversary ng Francisco Sr., 9 days ng Belinda, kingalanggang kapainawan dari Leonor, Noli, Edwin, Normita, Fernando, Loretta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Andrea, Albert, Tomas, Regina, Lope, Javier. Iyabe taya naman po king kakatang panalangin, ing kaladwa ng Ruby Olalia, aminuna ng pepaynawo, king grasya ning Diyos, ang ngeni kasalukuyang makaburol king mortuaryo, ning kakatamong parokya. Talakad tamo po. Antipona, Inginu datangya at emayantala, munyeyang kamasalan king sablang bage makalihim at ipakilala na ingkeyang sarili karing sablang bansa. Kiglag yun ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing lugod ng Diyos, at ing sala ng Padala Espiritu manatili kaya kayungan. At keka antimurin, Kapatad, pag nasusita mo kaniting Padala Eucharistia, king kapagsadyan king kafiesta ng Santa Barbara, king kayang kawalong aldo ning novena, at makanyan mo rin ing kapat ng aldo ning kikatampamag novena, king Birhen ning Immaculada Concepcion. Kaniting misa, king kapamilataning debosyon ta naman king induning alananggang saw, idahon talangan din kikatang panalangin, kaya duwanan at kapagnasan. Bata mong numabang, king grasya at bendisyon na niting Padala Misa, si Shantala paring kikatang kasalanan.
Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang totoo, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panagapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko King Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king Bie Alananga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupayay, panigapumi ing isadya mo, sana rin pusuming tanggap kang Kristo. Potang datang iyang mitmong ligaya. Makapakirake na kay mansana king bangketi ka rin banwa, anong nuya mabibiyat magari kang bemuat ning banal ay espiritu, metungbo king panga Diyos, manggaman king Alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Ketang bundok ning Sion, ing ginong mayupaya, misadyayang metong abangketi para karing sablang bansa keti king yato. Bangketi ning pekamanyaman apamangan at mga maldiling alak. Keti na biglang ipawi, ing lulam ning kalungkutan, amalambat ng tatakap karing sablang bansa. Sintangan na ning bulubos ning ginong Diyos, ing kamatayan. Pulisa na ning luwa ning balang metong, at ilako na ing kamarinayan adaralana ning kayang balen king mabilog ayato. Ing magsalita kaniti yaing Ginoo. Potang iti mapalyari na, ing balang metong sabyan na, yaing kaya kaming Diyos. Binili mi ing kapaniligan mi kaya at linigtas na kami. Yaing Ginoo, binili mi ing kapanaligan mi kaya at matula kami ngeni ampon masaya, uling linigtas na kami. Ipamingwane ning Ginoo ing bundok ning Sion, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, manoknangan ko king bale ning Ginoo, karing sablang aldo ning biyeko. Manuknangan ko kimbalening Ginoo, karing sablang aldo ning biyeko. Ing Ginoo yang pastol ko, nanupang kailangan ko. King dikot amalabong, karin nako papagpainawan. Manuknangan ko kimbalening Ginoo, karing sablang aldo ning biyeko. King makapasnoda naman, karin nako daralan. Pagkaluba na kong bayong sikanan, tataryan nako, king dala ning katuliran, agpangkingkeyang penga ko. Manuknangan ko kimbalening Ginoo, karing sablang aldo ning biyeko. Misasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit da ring kasalang ko. Buntok ko king laro, kayayang lalanyan. Tula ko makanyan-kanyan. Manuknangan ko kimbalening Ginoo, karing sablang aldo ning biyeko. Pawang ingkayapan at lugod, ilang mamantabe ka na ako. Kabang mabiya ko at king balening Ginoo, manoknangan ko kapilanman. Manuknangan ko kimbalening Ginoo, karing sablang aldo ning biyeko. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ing Ginoo, atula na katamo kapamilata ning kayang batas, ya ing kaya katamong ari at talapagligtas. Aleluya. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus memebe yaking dagat na ning Galilea. Minukyat ya king metong abot talimundok at sakaya linuklok. Ding tutong dakalataw mintala keya, daralaro keya ring pile, baldado, bulag, pipi, at dingaliwa pang makisakit.
Biniliro king harapan ng Jesus at pepakayapa nala. May nga pamulala ring tao panakit na karing piping magsalita, ring baldado, kinayapla, ring pile, may kalakadla, at ding bulag, may nga sala lamata. At pinuri ring Diyos ning Israel. Inahos dong Jesus lumapit kaya ring alagad nad nga na, malulunos ko karing taong deti. At lunong aldo kaya be kung eni at alanong apangan. Eko rin palakwan danupan magkang mga lyula king dalan. Kitang dakaya ring alagad na, no karin tamo kumang sapat apamangan para karet, ketiking disyerto para pakanan la ring antikareting karakal at tao. Pinanlapawari rin kaya kayong tinape, nga ng kinutang Jesus karela. Pitula pa, karang may kibat, at mapinanayasan ang mga lati. Pepaluklukanong Jesus dig tao king gabon. Kinwano ring pitong tinape ang ponting asan at kaibat ng pepasalamat king Diyos. Pemiraso no ring tinape at asan at binyeno ka ring alagad. Ding alagad, pemiero ka ring tao. Mengan la ring sabla at kinapsila. At inyang tinipon do ring alagad ding pirapirasong mengatagan, pitulang kaing ring akat mura. Pakamalan kong kapatid, ding mayap ng balita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan. May pagat panapon po. Kapilan niya masaya at matula ing paring mataba. Obvious ne po yung pakibat ne po. Potang nakalapamangan at potang mabsiya. Nandin po may merienda na ako. Pinandit sa biyanda. Atin pong birthday nga rating spaghetti. Ana, salamat po. Kung makanyang sinabi, ay, manganyang pasibayo. At may nganyang pasibayo niya po manliwa ko timan. Ngayon panapon, mabsiya po. Ing paring matabane po. Kaluguran kong kapatid, ing pong Disyembre, ing Pasko, ewari metong kareng talagang sasabyan na kay katamu, yapit itang mabsi nga ra. Miyayaliwang klasing pamangan, miyayaliwang klasing lutong, lalo na kay katamu, kapampangan, aro lagi langan puri kay ganaganang den, at mga nyaman na pamangan, emu po yan ng mabsi. Ang yang makanalurugo, sun Disyembre, tanggap na kamang 13th month, tanggap na kamang bonus, ne po. O, alam kalawe ko, kakoy nakman manyad. Pero atin, mamabsi, pati kay katamong bulsa. Aliwa mo yan, even in our simbahan, deng matatamo, mabsila naman. Potang akit mo rin dekorasyon, akit mo pureng miyayaliwang Christmas decor, deng miyayaliwang kumukuti-kutitap, nga na, akit mo lapuren, bala mo mawari at nakakapsi keng mata. Even keng pisamban nga ako napen, nakaltamo kapag masusyan. Ngayon mo po, adwa-adwang fiesta, pagsadyan tamo, pinandit at tunay simbambengi, ne po, at pinandit ining panahon ning Adviento, nanuyawaring darala na kay katamo niti, kapsi, at aliwa mo ito, manawa, sagana nga na. Oreni puring lalarawan da, dening kay katang pamamasa, ngening gat panapon, nung pekapakiramdaman niya po'y mumunang pamamasa, ken pamungumpisana, keting bundok ning siyo, ning ginong mayupaya, misadyayang meto nga bangketi para karing sablang bansa. Bangketi ning pekamanyaman apamangan at mga maldiling alak. Kanya manne po. Kay katang ebanghelyo, pepakano po, di nga mong karakal at tao at kinabsilangan, kay batang mengan at pangmitagang pitong kaing. Kaluguran kong kapatid, naning sasabihan na kay katamo, ning ginu kay katang kapag masusya na iti. Palagay ko po, yapin itang ing Diyos, king kayang abundance nga na, king kayang sabla-sabla, dakal, manawa, at sobra-sobra, kanitita mo sana akit ing ganakana, kanitita mo sana akit ing pakamal na kay katamo. Kasi po kaya ng Ebanghelyo, aliwa mo rugo,
ding atyan, ding pepakapsina. Nung balikan tayong umpisa na, pepakayap na la, ding dakal, amasakit, ding pipi, may kapanyabi la, ding bulag, may nakit la nga na, ding dakal ating kapanamdaman, may ulula at kinayap la. Kaluguran kong kapatid, itapamo, muna nung kapsina. Pero pepakapsino pamurin at yan, umuri ng sabyan, kabuwan, buo, ingkayang pamagpakapsi kay katamo. Physically, spiritually, makanya niya pong magpakapsi ang Diyos kay katamo. Anyapin, nung yaing daratang nga paninayan tamo, sukat taya na mangisadya ing sarili tamo. Kailangan ing sarili tamo, the totality nga napin, ing kabuuan, tunayang makasadya. Musaning kakabsi, ing kay katamong atyan, ing kay katamong mata, ding kay katamong bulsa, nunaying mabilog tang pangataw, kumabsiya sana. Pot ang araranasan tamo ing kanakana ning Diyos. Pot ang araranasan tamo ing kayapana ning hapong ginuke katamo. Bistama nating pandemya, ating krisis, malapit tani na mga kabyusan ing pabanwa. Maragul na namang kapuryan at kapasalamatan para kingapong Ginu. Pero itapin, ing mas katanggap-tanggap a kapuryan at kapasalamatan king Dios yapin mismo ring biye tamo. Itang tunay tang makasadya, ing kekatang pinubluban, ing kekatang kaladwa, at ing mabilog tang pangataw, mabsiya sanang marap kingapong Ginu, king panyatang na, makasadyatang makasadya, at yan naman, tumulaya at magsaya kekatamo. Amen. Kapatid, buklat tala rin kekatang kaisipan at puso at manalangin tamong taimtim king Ginu. Katangan pong manigapukeya, Ginu, pakanan mo kami king tinape babyemo. Ginu, pakanan mo kami king tinape babyemo. Para king Santa Iglesia, palagi sanang makayaos pansin at manatiling makayagyag awaga at tanda king pamaglapit king kayaryan ng Diyos. Ipanalangin ta king Ginu, Ginu, pakanan mo kami king tinape babyemo. para ka ring mayayalipit at tuklasan da sa ingsikanan king pamanalig da king daratang apamanatol. Ipanalangin ta king Ginu, Ginu, pakanan mo kami king tinape babyemo. para ka ring pamuntok ding sablang bansa, kapilan man sa era kakalingwan, king minsan na aldo, munyelang kwenta, king karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginu, Ginu, pakanan mo kami king tinape babyemo. para kaya katangan, bustan tamong mayatol tanangeni, king sakramento ning pamakisot, ban etami pahamak, king daratang atawling pamanukom, ipanalangin ta king Ginu, Ginu, pakanan mo kami king tinape babyemo. tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamo, iuli no sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatid tamong mayangon na biye, ipanalangin ta king Ginu, Ginu, pakanan mo kami king tinape babyemo. ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginubalikdan meng mitmong lugod iting kapulungan na makatipon keti ban munye kapuryan keka. Akit miya sana kaniting kapag masusyan ning larawan ning tula at ligayang daratang. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristo Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap miyang tinape, ang pangmikeka tinape, bunga ning gabon at pipagalaning tao, para kay kami magawang tinape ning biye. Mipuring Diyos, kapilanman.
Bipuri ka, Ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap mi nga lakayang pang mi keka lakay bat king ubas sa pipagalaning tao, para kaya kan magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Napano sa ginintingayin daraw mi kekang mitnong kapanisyan kapakumbabaan mo asan dewa ka. Inisan. Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon matanggap la arapaning Diyos sipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuy ting daon karinggamat mo, kinga puri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatam kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang mananunasan ng iting ayin na yayampang miking kasalpantayanan at lugod, maging metong yang alangpatan at tadaon king kekang ikarangal, at tunay yang maging Eukaristiya ning kaming kaligtasan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kekan Yat timurin, na yorem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa Dios kingalananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisaut kaya kami anting tao ti paranay tang binalak mo kanita pang minunat biglat ne para kaya kami ing dalan painturo king kaligtasan. Ngeni panayan mi tangaldo po tangi Kristong ginumi magbalik yang pasibayo kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami yasanay tang kaligtasan na pengako na hangeni paninayan mi king mitmong kasalpantayanan. Hulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa at ingyato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyuning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa tingayin king ambon ning kekang espiritu ban para kay kami maging katawan at daya nala ning ginuming Jesucristo. Inyang mi pagtaksilan at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na kapiraso ne at binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan abidaon para ke kayo. Makayan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingke ang alagad nga na, kwananye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayot para karingdakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Ikristo meteo, Ikristo sinubliyang mebye, Ikristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya kekaw ginu ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod muna kambening kay kaming Papay Francisco, Florentino ing kay king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan, king pangasubling miye, at ding sablang meyang unabye, ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mumi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening Nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ingmal ng esposo, ring Nuana Apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo karingamanong tiro ning Ginu. Igpami, ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintua ning loob mo kay tisuli pantibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, ampon ni patawad mo kay kami ring sala mi keka, anting pamatawad mi karing mi kasala kay kami, mga mo kay paisawol kin tukso, dunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginu king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ang nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kayo pa yan, ating ligaya manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan ming kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. Anagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiye at magari, manggaman king alananga. Amen. King kapayapaning Ginu, manatili sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Pakit tapoy may kakametong tamo, king kapayapan, kapayapan po kekongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ning yato nuanla rimayawos king apuna ning kordero. Gino e kumatampang tanggap keka, dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hangga king biela na. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatid ming at saka rin kaya kong pibale-bale, ay may katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot pauli na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit pa mangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi keko, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakapos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiyem pon magari kambe mo, king kametunganing banalay espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indoning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mi keko, king kakulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Antipona, ingginong Diyos daratang iya, ban sumakop kambening upaya, at ding sablang mata, akit daing kaligtasan ning kekatang Diyos. Manalangin tamo. O Diyos, sa ginumiiting sagradong misteryo ning katawan at daya ning Ginu, amita tagban sumaw kaya kami, wasana ke sana kiring kasalanan mi, at isadya para king daratang ng kafiesta ning anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo, manggaman king alanangka. Amen. Ing Ginu, manatili kaya kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyo ning ipa. Poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daon neo metana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pagat panapon po kaya kongan. Maya pagat panapon po.